Inong, among, boha do kabarmuna di huta? Sehat-sehat ma nian anggo pangidoan ni roha. Di sasadaanku, sipata naeng manetek ilungku inong. Molo huingot sude na burjumuna i, tingki ahu di jolomuna. Ndang boi dope tarbalos ahu inong burjumuna i, among. Tangiangkon ma ahu gellengmon, anggiat jolma na sehat di parjalangan on. Asa boi hupasonang rohamuna i, among, inong. Nga tung mansai masihol hian ahu tu hamu. Sai anggiat ma nian jolma na hasiat ahu di pangarantoan on. Asa boi hubaen hamu mengkel. Asa boi hupasonang rohamuna i. Mauliate ma inong, among. Masihol ahu. Hulushon, hulushon, hulushon alogo, sahat tu huta ni dainang di luat na dao. Pos ma roha ni dainang, tibu do ahu ro sian tano parjalanan.